Madaydayaw unay iti Apo. No pumisem ka at sapa naragsaklata iti rupa, uray adu iti problema, no ni Jesus ti adaken ka. Inal daw maliw liwag ka, no awagam itinagan na, ti kararag ti anak na, sungbatan na no agtulnog ka, o agserbi ka iti namarswa, o agyaman ka ti imbag na, o agragsak ka iti ayat na, o agkanta ka para kenkwana, pukawem ti gurangura, tapno diag mo may sagana, idyay gloria nay sagana para ken ka. O agserbi ka iti namarswa, o agragsak